Цӕгат Ирыстон архайы регионты хсӕн арӕзт проект «Куначество-йы». Лӕппу, ома хъан, цалдӕр боны дӕргъы фӕцӕры ӕндӕр бинонты хсӕн. Базонгӕ кӕнынц сӕ традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Фӕархайы бинонты царды. Проекты сӕйраг нысан – сыхаг регионты ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты культурӕ базонын. Сӕрмагонд проекты ныридӕгӕн бацархайдтой 300 сывӕллоны. Уыдонӕй сӕ иутимӕ базонгӕ ис не сфӕлдыстадон къорд Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Дегъуаты Дианӕ цӕры Кировы районы, Ираны хъӕуы. Ныртӕккӕ дӕр ма йӕ балцӕй зӕрдӕ рухс кӕны. Ӕрӕджы йе мкъласонтимӕ уазӕгуаты уыд Цӕцӕны республикӕйы. Базонгӕ ис нӕ сыхӕгты культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Дианӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ цыд рауад тынг цымыдисаг. Сӕ националон хӕринӕгтӕй аходгӕ нӕ, фӕлӕ ма се сцӕттӕ кӕныныл дӕр бацархайдтой. Они нас научили Сахуыр нӕ кодтой цӕцӕйнаг традицион хӕринӕгтӕ кӕнын горӕт дӕр федтам, сӕ рӕсугъд хӕхтӕм дӕр схызтыстӕм. Уыдтӕн Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Дагестаны дӕр. Мӕнӕн тынг ахсджиаг ӕмӕ ӕхсызгон у сыхаг регионты ссарын хӕлӕрттӕ. Цӕгат Кавказы регионтӕй се мгӕрттимӕ базонгӕ уӕвын фӕсивӕдӕн сӕ къухы бафтыд проект «Куначество-йы руаджы. Ираны хъӕуы скъола ныр цалдӕр азы архайы ацы проекты. Сывӕллӕттӕ уазӕгуаты ацӕуынц ӕнӕзонгӕ бинонтӕм, уыимӕ ма ӕндӕр адӕмыхаттӕй. Уӕдӕ сӕ уыдон сӕхӕдӕг дӕр сӕхимӕ уазӕгуаты ӕрбахонынц. Дагестанӕй нӕм ссыдысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ бинонтыл байуӕрста. Мӕ тынг ӕхсызгон мын уыди, иу сывӕллон дзы махмӕ кӕй ӕрбахаудта. Мӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ чъири скодтам. Ӕмӕ цы нысан кӕнынц, уый дӕр сын радзырдтам. Проект арӕзт у рагон кавказаг ӕгъдауыл хъаны ӕрвыст. Афтӕмӕй фӕсивӕд цалдӕр боны дӕргъы цӕрынц бинонты хсӕн. Ӕмӕ ахӕм хуызы бӕстондӕр базонгӕ вӕййынц сӕ традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Бацархайынц сӕрмагонд мадзӕлтты. Проекты фӕлгӕты куы базонгӕ вӕййынц ӕндӕр культурӕимӕ, уӕд фӕстӕмӕ сӕмбӕлынц сӕ хӕдзӕрттыл. Хъуынахъ у кавказон традици, кӕцыйы сӕ сывӕллӕттӕ лӕвӕрдтой иу бинонтӕй иннӕ бинонтӕм, цӕмӕй сын хъомыл кӕна. Тынг ахсджиаг хабар уыдис, уый тыххӕй ма-иу куы ацыдысты дард рӕттӕм кусынмӕ, уӕд-иу сӕ сывӕллӕтты цы фӕкодтаиккой, уый нӕ уыди, ӕмӕ-иу сӕ ӕндӕр адӕмыхаттӕм радтой хъомыл кӕнынмӕ. Йе мӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ацы ӕгъдау ма фесӕфа ӕмӕ цӕмӕй рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕна ӕмӕ ӕфсымӕрдзинад домбай уа, уой тыххӕй не скъола 216 азы ирмӕ архайы ацы проекты ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дзы ис хорздзинӕдтӕ дӕр дзы сывӕллӕттӕ сӕхицӕн исынц ӕмӕ дзы райсдзысты. Уый тыххӕй мӕ канд фӕндагыл ацӕуыныл нӕу хабар, фӕлӕ ма базонгӕ вӕййынц сывӕллӕттимӕ, базонгӕ вӕййынц се мгӕрттимӕ, базонгӕ вӕййынц иннӕ адӕмыхатты культурӕимӕ, традициимӕ, кӕцы сӕ сомбоны бахъӕудзӕни ӕмӕ сын ӕнцондӕр уыдзӕни цӕрын. Ныртӕккӕ проекты архайд рӕстӕгмӕ баурӕдтой. Уымӕн йӕ аххосаг у ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ ныфс ис, хӕстӕгдӕр рӕстӕг сыхаг регионтимӕ дарддӕр дӕр кӕй зонгӕ кӕндзысты, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.